gelem dipadamno ae. Wis, Wis. tak sirame ambil banyu iku mau. Untuk rokok buang. Rokok kondisi kering, Bu. Iya. Biasa no wong lihat berat. Kan angin nih. Ini pasti getar kok. Koran bos. Semak-semak di Waru. Wow. Malam omongan bos. Jalan meter. Aneh-aneh. Bapakmu gak tua toh ya. Semak. Rame lah.